Sa mga pangenot na bareta, lampas 200,000 pesos na kantidad nin illegal na droga na recover sa operasyon sa Masbate. Sospek sa pananaga sa Camarines Norte arestado asin naaktuhan pang nagagamit nin illegal na droga. Miyembro kan Philippine Army gadan kan malamos sa Catanduanes. Inaasin 5 aldaw na umboy irido kan madiskwido sa malilipot. Asin bagong pamayo kan PNP Bicol nag-asumer pwesto na. Maray na hapon, Miyerkules, primerong aldaw kan bulan ni Marso taong 2023. Uninan mga baretang Tatak Bicol. Madadangugmanan mga baretang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes sa 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Lampas 200,000 pesos na kantidad nin illegal na droga na recover sa nagpositibong operasyon sa Masbate. Detalye sa report ni Carmelo Balya. Karsel ang bagsakan 32 anyos sa si Joseph Sanusi E. Azares kan Barangay Poblacion West Milagros, Masbate. Matapos na magpositibo sa pigkasar na bypass operation kan pinagsararong puwersa kan Milagros MPS, Police Provincial Drug Enforcement Unit Police Intervention Unit Masbate PPO, 502nd MC Regional Mobile Force Battalion, asin Masbate 1st Provincial Mobile Force Company. Poko mas o menos, alas 9:50 kasubanggi, Pebrero 28. Nakuha sa posisyon ni San Jose ang 4 na selyadong sachet na may laog nin pigtutubudang shabu na pigkakarkulong nasa 35 gramo asin nagkakantidad 238,000 pesos. According to our source, yun na nga, siya ng mga illegal na droga kaya nagtagawa kami ng validation and pati na rin sa barangay official doon. Talagang totoo talaga. Sa impormasyon, bagong identifikar na drug personality kan probinsya nin Masbate ang sospek. Puras lang na hindi tila titigil sa illegal na droga, ang pulis patuloy po ang operation na gagawin para madakip sila at makulong. Kasi hindi natin pwedeng kontento kasi ang pwedeng maging suffer nito yung mga anak o magiging apo ng mga o kapwa-apuhan. Kaya ngayon pa lang sabi ko, ikiusap ako sa mga residente na pag may mga information sila, tulungan ang pulis para magawa natin ng aksyon para mahuli. Sa presente, nasa kustodiya na kan otoridad ang mga nakumpiskar na droga maging ang sospek na nahahampangunyan sa kasong pagbalgar sa Acta Republica 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balya. Sospek sa pananaga sa Sadiring Tugang arestado sa manhunt operation. Sospek na aktuhan pang nagagamit nin illegal na droga, kaibaan tulong iba pa. Detalye sa report ni Nomar Corporal. Dai na nakadulag pa sa pigkasar na hot pursuit operation kang Labo Municipal Police Station ang 30 anyos na lalaki. Sospek sa paninigba sa Sadirimansa ng Tugang sa Purok 3 Barangay Tulay na Lupa, Labo, Camarines Norte. Nangyari po mas o menos alas 6:30 nimbanggi kang Lunes, Pebrero 27. Sa pareong aldaw asin lugar kang maaresto ang sospek na naaktuan pang nagkakaigwan ng pot session. Kaiba ang tulong persona kabali ang sarong minor de edad. Sa record mi sa watchlist, wala man sa listahan, hindi suspetsado. Taon lang siguro na kaiba ng pagkada, nadarap man sa bakanting harong, ako sa danada ko papat session, kaiba itong caretaker ng bakanting harong, duman mismo si danada ko. Na-recover sa grupo kan sospek ang tulong sa radit na pakete na may laog na pigtutubudang shabu na may gabat na 0.15 gramo, tulong lighter, aluminum foil na nagserving tutor, asin 530 pesos. Saan yung ibang pet dahil mayo na sindi sa katinuan, nagiging cause ni sexual abuse, nakakapag-commit ng sexual abuse, yung pangulong sa pamilya. So yan po ang pinapangakuda ng kapisan
na kung mapupwede, hanggang kaya na po, iwasan na po ang pinagbabawal na droga, iwaksi, kasi po ang buhay ng tao ay napaka-importante. At din tangani po sa programa ta, buhay ay inakan, droga ay ayawan. Sa presente, nasa kustudiya na kang Labo MPS ang sospek sa nangyaring pananaga asinaampang sa kasong attempted murder, asin kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Pagbalgar man sa Republic Act 9165 ang kakaatubangon na kaso, kantulong iba pa kaaning pag-iriba. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Nomer Corporal. Pagpuon kan tag-init, lauman ngunya na Marso. Detalye sa report ni Ninya Valladolid. Northeast monsoon o hanging amihan pa man giraray ang nakakaapektar sa Bicol, partikularmente sa probinsya kan Albay, Camarines Norte asin Camarines Sur, na madaranin mapanganuro na kalangitan na may kalat-kalat na pag-uuran, pagdalugdog asin pagkikilat, partikularmente sa Sorsogon asin Masbate. Segun sa Pag-asa, lauman ang siring na kamugtakanin panahon ngunya na semana, hulit na posibleng magdurar ang amihan sundo sa mga masunod pang aldaw. Ang season po talaga kang amihan, naarog ka niya ang characteristics niya na maduros at may uran-uran, bagaman ba kumangga yung makusog. Epekto po ini kang mga stratified clouds, kapuman ni thunderstorm. Ang agwat po kang temperatura tangon yan, 24 to 29 degrees Celsius. Nagsirang ang aldaw kas bagong alas 6. Uno ning aga, masol na po at siya na alas 5:54 ng hapon. Sa palayluay na paghalik kan amihan, dikit-dikit naman namalaw ang dry season o tag-init ngunya na bulan. Po ang klimata sa Pilipinas dahil tropics kita, wet and dry lang Ang term kasi na summer season, adapted na lang yan sa western country but we don't have summer. Kasi we only have 2 seasons, wet and dry season. Mientras tanto, nakataas pa man giraray ang gale warning sa northern asin eastern seaboard kan Luzon, kabali na ang probinsya kan Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay asin Sorsogon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Ninya Valladolid, Bicol University Intern. Miyembro kan Philippine Army gadan kan malamo sa Catanduanes, asin bagong pamayo kan PNP Bicol nag-asumer pwesto na. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa imong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo ang satuyang satiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadangat kan mga kasaraditan. Sa tabang kan manto ni ina, ano man na panahon, hain ka man sa kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia!
Nagbabalikan ako Bicol Online TV. Miyembro kan Philippine Army gadan kan malamos sa salog sa Catanduanes. Detalye sa report ni Ann Imperial. May pulso pa kan ma-recover alagad da ina uminabot pang buhay sa San Miguel Rural Health Unit sa Catanduanes ang 26 anyos na si Private Rodney de Jesus Canragay, Camarines Sur na nakadestino sa Pasangahan Patrol Base Alpha Coy 83rd Infantry Battalion, Philippine Army. Sa impormasyon, alas 8 nin aga kasuudma Pebrero 28 kan magporbar na magbalyo sa salog si de Jesus asin ang tulong pag-iribang militar sa salog sakop kan Pagsangahan San Miguel, Catanduanes ngani magkuanin gulayon alagad sa kusog kan bulos nin tubig inanod ang biktima. Tulos man na nag-agad akudir ang pag-iriba ni De Jesus na si Corporal Ray Herrera sa MDRRMO San Miguel ngani makua ang biktima. Alas 10 din aga kan parehong aldaw kan makua si De Jesus sa salog sakop kan barangay Balatohan. Ipigdalagan pa man alagad pigdeklarang dead on arrival ang biktima. According naman sa MDR, ipagkakuha nila, may pulso pa ma'am, may pulso pa daw yun. I-drive pa nilang i-revive, tapos na-declared lang na DOA na medyo madistansya ma'am ang barangay hayon sa Balatuhan, Pagsangahan, tapos sa Balatuhan, papunta pa siring din RH, medyo may distansya. Dugang pa ni Madrid, antes ang pagkakaanod kay De Jesus makusog ang pag-uuran sa lugar na naging resulta kan pagkusog kan bulos ng tubig sa salog. Medyo makusog yung surog ng ilog. Ano ma'am, ang weather condition, yung banggi, makusog ang uran. Tapos, medyo mabaha talaga. Dakula ang sarog kang San Miguel, madam. Dakula ang river digwi. Tapos, makusog yung surog. Baging napunta siya duman sa medyo libdong yung halarong na parte. Tapos, gaikot daw yung tubig doon. Sabi, according sa MDR, ang parte daw na yon, yung sabatan daw ng tubig. Kaya gaikot talaga ang tubig doon. Duman siya nakapunta ma'am yung si Private, De Jesus. Sa ngunyan, nagpapadagos pa ang investigasyon kan otoridad asin nakatalaan man na ipasairarom sa post-mortem examination ang bangkay kan biktima. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Ann Imperial, Bicol University Intern. Bagong pangaking ina asin an 5 aldaw pa sa ng aki kaini, irido kan madiskwido ang piglulunadang tricycle sa malilipot. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Tugang, may diskwido po digdis. Sa cellphone video nakuha kan sarong concerned citizen, mailing ang ginibong pagtaong asistensya kang otoridad sa mga lunad kang naaksidenteng tricycle sa gilid tinampong sakop kang Barangay San Francisco, Malilipot, Albay. Pasado alas 12 ning ugto kang Lunes, Pebrero 27. Sigun kay Police Corporal Christian Buenabajo, duty investigator kang Malilipot Municipal Police Station, gikan ang tricycle sa BRTTH sa syudad ning Legazpi. Lunad ang bagong pangaki na nanay asin 5 aldaw na umboy asin pauli na kuta sa sendang residensya. Mantang pigbabaybay ang nasambit na tinampo. Suminabit sa rida ang telang ipiglipod sa tricycle na nagresulta sa pagkakadiskwido kaini. Ang dalaganda kang tricycle mga 40 to 50 km per hour. Tapos all of the sudden expected kang diretso siya, wara man nakasabat, solo siya. Suminabod siya pagkasabod, ang tendency po kayo, ma-full stop siya. Either ma-full stop siya or balintok sa tricycle, pababa. Tulos man na naidara sa Siga Hospital sa syudad ning Tabaco ang mag-ina. Kabali na ang driver asin sarupang pasahero na suminapo ning minor injuries. Maswerte man na daing nadamay sa nangyaring aksidente. Base po duman sa mga nag-concern na mga tao nagresponde, may suaki may sa payuta duminugo. Paurutrong patanid kang otoridad sa mga driver, magbalon pirmi ning tripling pag-iingat sa pagmamaneho bilang paglikay sa anuman na peligro. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal. Bagong pamayo kan PNP Bicol nag-asumer pwesto naan magiging tutukan sa iyang liderato aramon ta sa istorya ni Carmelo Balya. Opisyal nang nagtukaw bilang bagong pamayo kan PNP Police Regional Office 5 si Police Brigadier General West Raimundo Dumantay Ubinque. Kasuudma,
Pebrero 28, ginibo sa Campo General Simeon Ola sa siyudad ng Legazpi ang turnover of office ceremony. Niribayan ni Ubinque si Police Brigadier General Rudolph B. Dimas. Mismo si Chief PNP Police General Rodolfo S. Asurin Jr. ang nangenot sa ginibong change of command. Sa iyang mensahe, pigrekonisar ni Asurin ang mga naging espuersos ni Dimas urog na sa laban kontra kriminalidad. Hinagad man kay ni sa bagong tukaw na si Ubinque na mas pakusugon pang lalo ang enterong puwersa kan kapulisan sa Bicol para sa mas silensyo asin mas progresibong rehiyon. Gaya ng sinabi ko kanina is hindi lamang po dito sa Bicol but sa lahat po ng ating liderato ng kapulisan for them to conduct a threat assessment again sa ating pong mga halal na mga at appointed na mga officers, official dito sa buong bansa, dito rin sa Bicol, so that we would know if our elected officials are mataas ang threat level nila so that the PNP can provide additional. Pinasalamatan naman ni Dimas ang mga pag-iriba sa serbisyo na nagpamati sa iyan ng bilog na suporta na naging dalan sa mga signifikanteng akumplishmento. Sa laog din 5 bulan na paninerbihan ni Dimas sa 170 individual sa 617 pigkondusir na operasyon ang nagka-ararestar. Lampas 400 gramo nin marijuana asin maabot sa 11 kilogramo nin shabu na nagkakantidad lampas 74 milyones pesos ang nakumpiskar. 3,559 na wanted persons ang nagka-ararestar, mantang 755 loose firearms ang nakumpiskar. Naarestar man ang 74 CTG members na nagresulta sa pagkakakumpiskar ni 90 firearms asin 42 na pampasabog. 133 naman ang CTG surrenderies. Apwera kaini, nagkapira man na advokasya asin proyekto ang pinanginotan ni Dimas Arog kan Road 2K. Sa may 6 na buwan na tayo ay nagsama-sama, alam ko na naging mabuti at masaya ang ating naging samahan dito sa Hero 5. Tayo ay naging magkakasangga at magkakampi sa layuning magsilbi sa ating mga kababayan. As I look back on my time with this unit, I am filled with a sense of pride and satisfaction for what we have accomplished together. Pagsisyerto naman ni Ubinque, disiplinado asin organisadong kapulisan asin komunidad ang sa iyang tatauanin doon. In attaining our primary mission, and we will always be facing daunting and considerable challenges. But I believe that if we all pull together and continue to strive and preserve the gains of True 5, for which you all work hard under the previous directors of this office, I am confident that we can achieve or even surpass what we all aim for. Si Ubinque, ang dating Deputy Director for Comptrolship asin dating pamayo kan Police Regional Office 1. Miyembro man siya kan PMA Tanglao Diwa Class of 1992 asin Tubong Pangasinan. Si Ubinque ang ika-41 pamayo kan Bicol PNP. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balia. Asinyanan katiripunan kan mga baretang Tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!